Washo uMkenenezo washiso okwecilonge labo noamakhola athi liyokhala icilongo uma ngabe uJesu esebuye ezolanda ibandla lakhe. Yaqala kanjalo ke mbukeli ingqayizivele yohlelo ekhaya jikelele. Silapha ke thina sivukile kodwa siyazi ukuthi khona ke abavele abakhathi bebona manje ukuthi hayibo konje kumele ngiye emsebenzini. Ifoni alarm ikhale yaze yaba nesibibithwane lutho ukuvuka. Izidlo zayizolo nje ubeminya kwasani. Ezinye ke ingagari engizaziyo mina Sunday ebusuku isuke zisebumnandini bese kuthi ekuseni zivele nje ziqonde straight emsebenzini zingakaze zibuthi qubu ubuthongo zilale. Hayi cha ni strong ma guys. Hello, morning. Morning. Ngiyaphila unjani? Wake nawe wayishaya from engojeni wathi straight to work. Andingeni kwangoji mna sana. Mna andiyazi noyazi. Awe. Andihambi kwacawa, ndihambi kwanto ndihlalele endlini. Uyarelaxa. Ndiyarelaxa nje Ulinde ndihlale Monday endlini. sizobona ababukeli bekhaya jikelele. Kodwa bakhona abanye ndingeza neproof. Ithe xa ndingena xa ndirhogola ivumba latsho. Endiyadlala banganibethi. Litshilo igwijo lisitsho nje libhengeza ukufika kwethu siliqela eliphala phambili i-ekhaya jikelele. Uyaqonda kaloku mbukeli into yokubana xa sifika asifika sisonge izandla. Siyaqonda sikwaye siyathemba into yokubana i-weekend yakho ibimyoli iqhafuqhafu ifana nathi apha ekhaya jikelele. Sikuphathele kuninzi ke namhlanje ukusukela kaloku kwezopolitiko, simo sezulu, ezemidlalo, iindwendwe zoba lapha estudio eziqhafuqhafu. Awukwazi into yokubana uphoswe mbukeli. Hayi ke mandicacabhishe ndixela isidudu sexeleko nditsha iqhuma ndimlokho lo Saga Lubisi uNonkanyezi nazi indaba. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa udandalazise indima esele igangathiwe kumqulu wezithembiso wonyaka ka-2019 walo mbutho. Deadly attacks on police officers are sadly once more on the rise. Umongameli wezwe uCyril Ramaphosa ubeyingxenye yalabo abebethamele inkonzo yokukhumbula amaphoyisa ashonele emsebenzini endlini zombuso ePitoli. Bandijongile abantu abadala bandigadile abantu basekhaya bandijongile abantu abadala bandigadile abantu basekhaya. Igama lam ndinguLiso the musician. Lena yi-ekhaya jikelele. Ufumana imidlalo, ufumana imozulu, ufumana imiculo, ufumana nezindaba. Bandijongile abantu abadala bandigadile abantu basekhaya bandigadile abantu abadala bandijongile abantu basekhaya. Ngatsho kuwe Liso, sihlabele mgama mbukeli. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa udandalazise indima esele igangathiwe kumqulu wezithembiso wonyaka ka-2019 walo mbutho kumabala aseDobsonville eSoweto phezolo. Kule ndibano ke le mbutho uzibhenca akwenzileyo kule minyaka idlulileyo. Ethetha kwibala laseDobsonville, umongameli Cyril Ramaphosa uthe bengumbutho bafuna ukujonga esele kwenziwe ngumbutho nalapho kufuneka lo mbutho ulungise khona. Senza lokhu ngokuba sifuna ukuthi sibone ukuthi sifike phi na ngemisebenzi yethu, ukuthi abantu bazokwazi ukuthi mabayijonga i-ANC xa beyivotela bazi ukuthi iyenze emiphi imisebenzi. Umba wotyalomali nawo uchatshazelwe. Promoting investments. We are inviting investors to come to our country. The reason why we are part of BRICS is also to make sure we bring those countries nearer so that they can bring investments here. Eminye imiba iquka inguqu kuqoqosho namathuba emisebenzi. I-COVID-19 eyasuba imiphefumlo yabantu abaninzi, abantu bagqibela bephulukana nemisebenzi, ubundlobongela obagquba eGauteng naKwaZulu-Natal, nezikhukhula ezaphazamisana noqoqosho kweli, kuquka nemfazwe egqubayo phakathi kwe-Ukraine neRussia. Kwiindaba ze-SABC ndinguSekiwe Ngombane. Ziyanda izigameko zokubulawa kwamaphoyisa kuleli esemsebenzini njengoba sekuphangalale angama-34 phakathi kukaNdasa noMbasa nonyaka. Kukhunjulwa kwamaphoyisa asale enkundleni esemsebenzini ngesikhathi kugujwa usuku lwamaphoyisa izolo ey'ndlini zombuso. Lusuku olungaginyisi mathe kwaphela kusapho lwamagosa esipolisa alishiya ngesaquphe elimagada ahlabayo, bekuhlonitshwa kukhunjulwa kanye loo magorha. Kunzima kodwa namhlanje at least ukubona into yobana sisakhunjulwa, ukubona into yobana ipain yethu iyabonakala nakumongameli nakubo bonke abantu abaphethe country. I-SAPS Education Trust ime ngesifungo sokuxhasa intsapho nabantwana abahlelwa leli lifu lokuphulukana nababebathanda. The police officers have got families. When they fall in the line of duty, their children ought to continue going to school so that they can be successful and lead a better life regardless of having lost their parents. Iinkokheli zenkonzo yesipolisa zikhumbuze ezintsapho zabhujelwayo ukuba ukuwa kwalamagosa kulolize. Members of SAPS are safe. They should look after themselves and make sure that they are protected at all times. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise inhlonipho kumagosa awele enkomeni. The increase in the killings of police officers, whether on or off duty, demonstrates the level of desperation of criminals. Kukwaphakanyiwe inkxalabo yamagosa esipolisa abulawa engekho semsebenzini. Umongameli umemelele inkxaso kwabakwantsasana nanjengoko bejamelene nemingeni eya kubo ngqo nemayela nomsebenzi. Nanjengoko ixesha lefestive lisondele, amagosa esipolisa anoxanduva olusinda nangakumbi, nto leyo ibenza babe semngciphekweni. Ukanti ke abo baseseluqeqeshweni bazawuqinisekiswa ngokusesikweni babe yinxalenye yokulwa ulwaphulomthetho nobundlobongela. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lisikhalimele isenzo sokutshiswa kwesikolo samabanga phakamileyo iCorhana eLibode kweliphondo laseMpuma Koloni. Abafundi ke batshise esi sikolo ebutsheni beveki beqhankqalazela iimeko ezingaginyisi mathe kwesi sikolo. Bathi ke esi sikolo asilungiswa kwaye imeko yaso ithe gqolo ukubonzakalisa. Sibothisile ke abahlali isenzo sokutshiswa kwesi sikolo. Bangapha kwama-500 abafundi abafunda kwesi sikolo. NgoLwesine abafundisi ntsapho batsixelwa ngapha kwamasango esikolo satshiswa. Isikolo sona besigugile kakhulu kangangokuba singamalungu e-SGB besinazo iinzame besizenza to ukumana sisiya nakwa-education ukuzama ukuba bancedise ekubeni isikolo singade sibe nje, because abantwana bethu bebelimala nje mapha phantsi bekuliplanga, iplanga beselibolile lilidala, then xa umntana enyathela atshone noomisi bebetshona. Abazali bathi bebesalinde ukuba esi sikolo sokhiwe nanjengoko bebethenjisiwe lisebe, kodwa bebengakulindelanga ukuba singade sitshiswe. Singayifuni uba makwenzekele ngolu hlobo, ngoba kaloku xa ufuna enye into awutshabalalisi lese ikhona. Injongo yethu thina ibilapha kwandise uba isikolo masandiswe. Sikhalela urhulumente agqabhagqabhise ukwakha esikolo abantwana bakwazi ukubuya, ngoba le nto yenzeke ngexesha elibi kakhulu lasekupheleni konyaka, ngoba zii-trials ezibhalwayo ngoku abanandawo yakubhala ngenxa yoba kunje ke ngoku. Isebe lezemfundo lithi libe nendibano noluntu ukuzama ukufumana izisombululo. Into yokuqala esiyenzileyo siye savula ikheyisi kanye namapolisa ye-arson, emveni koko sathumela amagosa ethu enze i-analysis yokubana ngaba bungakanani na okanye idamage yenziwe ngumlilo ingakanani na. Ngaxeshanye ngexesha senza loo nto leyo sabe sinentlanganiso esizihleliyo kwakunye nabazali, SGB, inkosi kwakunye namagosa ethu, apho sizama ufumana khona isisombululo sale ngxubakaxaka. Amapolisa aphanda ityala lokutshisa nokonakalisa. Omnye wabafundi waye waleqiswa esibhedlele emva kokuba waye wadutyulwa ngelixa abafundi beqhankqalaza. NdinguLwandile Mbulali, eMthatha. Umasipala wesifunda saseKing Cetshwayo ogwini olusenyakatho yeKwaZulu-Natal usungule uphenyo oluyimele ngenhloso yokuphenya izigameko zokuphazanyiswa ngamabomu kwengqalasizinda yamanzi nokuthuthwa kwendle. Umasipala waphoqeleka ukuthi uvale ukusebenza kwamadamu amanzi. Kwachithwa amanzi angu-3 million wamalitha ngoba kusolwa ubuthi emanzini. Lokhu kwashiya izakhamizi ezingaphezu kuka-200,000 zingenamanzi izinsuku ezine kanye nedolobha laseShowe. Kwasetshenziswa amaloli athutha amanzi ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi okwesikhashana. Singaqinisekisa umphakathi waseShowe namaphethelo ukuthi amanzi emphakathini masiwaphakele umphakathi asesimene esifanele sokuthi bangawaphuza. Umasipala wesifunda wavula amacala emaphoyiseni, kodwa usubuye wathatha isinqumo sokuthi kube nophenyo oluzimele. Asikaze sithole i-outcome yophenyo lamaphoyisa, yingakho sesinquma ukuthi nathi asiyiqashele thina-ke manje-ke abantu abazokwazi ukuthi basiphenye ukuthi ngabe kwenzakalani. Umbali Masuku waku-Ward 12 uthi inkinga yamanzi eShowe kudala yaba khona. Kodwa le nkinga esinayo ukuphuza amanzi angcolile la eWard 12 ayiqali namhlanje, noma ayiqali after sekwenzeke lento ekade yenzekile, seyaqala kudala. Umkhandlu uthi izikhalo zokuthi amanzi angcolile basola ukuguga kwengqalasizinda nabathi bazokusukumela lokhu. Kubuye kwanezezelwa amaloli athutha amanzi ukuthi alekelele imiphakathi esahamba amabanga amade ukuyokha amanzi. Mlondi Khatebe, SABC News, eShowe. Qiniseka mbukeliwe ekhaya jikelela ugqusha lazo sithi qhwi evenkileni, siyabuya ngongoku. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Njengoba nje ke bekuyimpela sonto bebeyikhininda-ke abamaphephandaba labo phela bahlale bebhala ngosiba besitshela ngey'hamba phambili. Njengamanje ke mbukeli sesikubhekela-ke Isolezwe, iSunday World kanye neCity Press. Asibheke ke phaa kwi-ANC Youth League bakuqhubeka ntoni na? I-ANC Youth League ke phela mbukeli isanda kuphumela obala kamuva yagxeka ungqongqoshe wey'nkampani uPravin Gordhan ngenxa yey'ngqinamba zamandla ogesi. Uzokhumbula phela ukuthi yize i-Eskom okuyisikhungo esiphehla amandla ogesi sinongqongqoshe waso okanye wezogesi udokotela uKgosientsho Ramokgopa, kepha-ke i-Eskom ingaphansi phela komnyango kaGordhan. Manje-ke i-ANC Youth League yagxeka uGordhan esidlangalaleni ngokufadalala kwalesi sikhundlo. Ngesikhathi-ke abanye kuleli qembu bezama ukuthi i-ANC Youth League ixolise, yalileke yona kunalokho yaqoka ukuba uGordhan abizelwe eLuthuli House ekomkhulu leqembu ukuze azochaza. Ewe, uyawukhumbula wena Noxolo nawe mbukeli ukuba i-ANC Youth League idla ngokuba neenkokheli ezichasa iinkokheli eziphezulu ukusukela kaloku ngexesha likatata uNelson Mandela ongasekhoyo kunye nenkokheli ye-EFF uJulius Malema, nokwathi ke ekugqibeleni wakhonjwa indlela ngenxa yokuchasana nezigqibo zeenkokheli eziphezulu. Chuncembe mbukeli, sijonge kaloku iphephandaba kwakhona le-Sunday World. Kwikhasi ke lesine leli phephandaba iSunday World kukho ibali elingoCarl Niehaus owayinxalenye yeli qela owathi ke wemka waya kusungula iqela lakhe. Uyayazi ukuba naye wachasana nobunkokheli obukhoyo obukhokelwa nguye kaloku uCyril Ramaphosa, nanjengoko ke ethe ekugqibeleni wawushiya lo mbutho waziqalela owakhe. Qhubekile ke nokubanga kwicala lalowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma, nanjengoko ekwavakalise ukuba makaqhubeke nokuhlala kulo mbutho ulawulayo ukuze abe kanti uyakwazi ukumelana nabangcatshi okanye ke abo bachasene nemigaqo yombutho. Kanti ke mbukeli, uma ngabe ke sesibheka elinye lamaphephandaba okuyi-City Press, uzokhumbula phela ukuthi ke kuke kwaba nesigameko lapho khona amaphoyisa eqothe khona ngenhlamvu imigulukudu eyi-18. Kukholakala ukuthi le migulukudu ibizama ukuyophanga imoto ethwala imali. Kholosa nawe mbukeli, kwi-front page ke kuleli phephandaba bafake elinye lamaphoyisa nali siyalibona lapha ebeliyingxenye yamaphoyisa behlasela le migulukudu. Ngeshwa ke elinye lamaphoyisa lisale kulesi sigameko lingenawo umlenze. Ezinye ke zezinto ezinzima nezibuhlungu kakhulu ngokusebenzela umphakathi, ngoba phela uyazi ngelinye ilanga uyithola usesimweni lapho ungakaze noma ke ungaze ulahlekelwe khona impilo yakho. Kubuhlungu kakhulu wena Mamtshali nawe mbukeli, because kaloku amapolisa aya kwezi ndawo ngenzame zokuba akhusela thina siluluntu. Eyona nto ibuhlungu kukuba umuntu uye emsebenzini uzibona sele ekwisisimo esibi ngolu hlobo. Umbuzo ngoku kukuba abangazikhusela njani amapolisa kwezikelemnqa Kuba kaloku akukho mali ingalinganiswa nobomi bomntu. Awukwazi into yoba ungathi nantsi imali uthenga ubomi, wayikhupha intlamvu umntu wambulala, kuphelile ngaye. Omnye ke umba wena oxhalabisayo ngowamabhokobhoko. Nanjengokuba sisazi wena Mamtshali nawe mbukeli ukuba ukhuphiswano lwendebe yehlabathi luza kuqala kungekudala. Amabhokobhoko ke ziintshatsheli ezikhuselayo eziphumelele intshinga ngonyaka ka-2019. Kumdlalo wokuqala ke oza kuvula ngokudibana neScotland, athi ke ngokuqinisekileyo abafana bakulungele ukungena kwindebe yehlabathi ukuze ke baqale ukhuselo lwendebe yehlabathi. Ayi, siwafisela inhlanhla amabhobho, engathi angahamba kahle. Uke wakhuluma ke omunye laphaya uJack White echaza ukuthi ey, uyabona khona ukudefenda i-title kuye kube into enzima kakhulu, nanokuthi nje kwi-history alikho iqembu elisabambe indebe yomhlaba kwamabhokobhoko ikhawe imbili zilandelana. So ke hayi, siwafisela inhlanhla kakhulu ke amabhokobhoko. Isolezwe ke elwela umfula ugcwele. Kukhona ke inkosi kwesinye isizwe esifundazweni KwaZulu Natal ekhipha umyalelo wokuthi uyabona nje owesilisa okwenzekile ukuthi wakhuleliswa owesifazane kubeni bengaganene, lowo muntu wesilisa kuzofaneleka ukuthi ke enze lokho, aphoqeke ukuba alobolo lowe owesifazane. Kuningi nje ke ukushiya imibuzo malungana lesi siphakamiso, ngoba phela iningi labantu liyithola lihlukana ngenxa yezathu ke ezahlukahlukene. Mhlawumbe futhi ngakolunye uhlangothi omunye angathi inhloso phela uqinisekisa ukuthi siyancipha isibalo sey'ngane inkosi yami eyikhula emakhaya ngaphandle kokuthi abazali bobabili babe yingxenye ke yempilo yengane. Ibuhlungu kakhulu wena loo nto, ingakumbi xa uzawujonga kwiilali eziphaa emaphandleni, uyafumanisa into yokubana umntwana ukhula bengekho abazali. Xa ujonga mhlawumbe indlela abantwana abaninzi abakhula ngayo kule mihla, abantwana abaninzi bakhula ngaphandle kwabazali. Enye into ke ukuba uyajonga kakuhle, uninzi lwabantu ingakumbi xa sijonge abantu abatsha aba bangabazali basebancinci, abanye ke basafunda esikolweni, abanye basazama ukuphila, kuba kunzima ukuba ngumzali ngapha ukwazi ukukhulisa, ngapha funeke ukhulise umntwana bengekho abazali bobabini. Kodwa futhi uma usuthi uyalibuka ke icala lomuntu wesilisa ke, vele ke cha usukhulelisile, kodwa manje ukuphoqwa mhlawumbe futhi mangawuphindula ubuke ngelinye iso, what if usebemphoqa ukuthi akushade ebese ke sekuhlukumeza emshadweni ngenxa ukuthi waphoqa into engafuni. So nje kuningi sizolokhu sibona nje ukuthi ngabe leyo phelela phi ke lelo daba. Kanti ke mbukeli mangabe ke sesingena kwezemidlalo, umqondisi we-SA Rugby uRassie Erasmus uthi yena nomqeqeshi wamabhokobhoko uJacques Nienaber bake babhekana ngandlela thize neqembu lase-Scotland. Lokhu ke ukusho nje amabhokobhoko azodlala umdlalo wokuvula neScotland kowendebe yomhlaba ka-2023 eFrance ngesonto elizayo. I don't think a lot of people know that. Like myself and Jock, when we coached at Munster, we coached against Gregor, Glasgow, yeah. Four games in 1 year, and you know there's a quite close tie, and he's a really class coach who have always good plans. We know he's a coach that definitely support players with ball in hand, and as most people say, play what you see. So that's always a threat, especially with the fly and fin that they have. And then yeah, there's close connections like Tandy, their defense coach. We coached against him when he was at Ospreys. Peter de Villiers is South African. You know, there's a lot of South African players in their team that know South African our players well. You know, so it's all in all. I think there's going to be not to make anybody the favorites or the underdogs. I don't believe in why people want to make the one favorites and one the underdogs, because I don't really think it changes anything. But I do think with Gregor there and the way Scotland has been building towards this, I look at their squad, I think they've got an average age of year 28 and I think something of 38 test matches. You know, that's like a squad. And so, yeah, I think we will have to be firing on all cylinders to make sure we get through this one. Qhubeka kaloku sibukele si ekhaya jikelele, siyaqhubeka siqiniseka mbukele into yokubana sikuphakela zitshisa. Kodwa ngoku masiyothuma umntwana evenkileni, wena ungagqushalazi, siyabuya bukele ekhaya. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Mhla ziyi-17 kwephezulu umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wagunyaza ukuba semthethweni kwesichibiyelo somthetho wezokhetho. Lokho-ke kwagunyaza abafisa ukungenela ukhetho mbukeli ngokuyimela ukuba phela babambeke iqhaza okhethweni likazwelonke. Kepha kukhona abangenelisekile kwazise phela bakhala ngokuthi lo mthetho ucindezela bona abahlose ukungenela ukhetho ngokuyimela. Baze baqoka ukunikela ke enkantolo yomthetho sisekelo ukuyozwakalisa ukukhala kwabo. Ngakho-ke ukubheka kwabanzi lolu daba sixhumana nongoti wezombusazwe uSolly Masilela. Solly Masilela, sikubingelele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Yebo, sikulotshise nathi baba la e-studio. Kuzobe kungokuqala-ke kuleli ukuthi kuvunyelwe abazongenela ukhetho ngokuzimela ukuba babambe iqhaza kuzwelonke. Engabe lokho kuzoba namthelela muni ohlakeni lokusingathwa kokhetho kuleli? Asithokoze dade, uyabona umthelela ozokuba khona khulukhulu kulozo kuba phezu kwe-IEC, i-Independent Electoral Commission, bonyana ngiyo emde ilungise amahlelo wokuthi yamukele phela komthethwana owenza ukuthi abantu abazijamele bangene njengamakhetho. Imbangela ingela ukhumbule dade ukuthi bekuloko kungongoyilwa kulilwa kuthiwa mhlambe ukubuswa ngentando yeningi idemocracy ayikanzi kuhle kangeneleli. Ngakho-ke ukuchugulula idemocracy uvume nokuthi lokho kwenzeka kumasipala ukuthi ama-candidate akho ukuzijamela wodwa naku-province naku-national kwenzakala ukuthi nakhona khona ukujamela kuletha kuvula intatawu lezombanaha. Siyazi ukuthi esikhathini esiningi bongange koloyana le yehlangano yezombanganaha i-political party ukuthi ukwazi ukuthi ujamele abantu eparliament. Baba Masilela, engabe-ke kufanele ukuthi umuntu athole amavoti amangaki esifundeni sakhe ukuze phela kwazi ukuthi athole isihlalo esishayamthetho sikazwelonke? Asoke inkinga enkulu-ke njengoba sazi ukuthi abanye njengoba ukhulumile nawusingenisako ukuthi bayithethe bayise ekhotho yomthethosisekelo balila ngombana i-threshold le ebekiweko yokuthi umuntu angene abe azijamela yedwa idlula yokungena ngehlangano yezombanganaha. Ngakho-ke kuba budisi kibo ukuthi bafike kubo 30,000, 25,000 umuntu athole ama-signature kuphela ukuthi akwazi ukumbeka ekhe amukeleke ngokuya kwama-guidelines we-IEC for ukuthi i-review. Sisazoyibona-ke silinde isiqundo sekhotho yomthethosisekelo ukuthi basitshele ukuthi iyayihelebha namkha ayihelebhi ikubuswa ngentando yeningi lena. Siyazi futhi ukuthi Baba Masilela kuzobe kuqala-ke ukuthi kube namaphepha amathathu okuvota selokhu nje izwe langena ngaphansi kwenqubo yentando yabantu. Lokho-ke mhlampe kuzoba namthelela muni-ke ngendlela okuzokwabiwa ngakhona ihlalo laphaya ephalamende? Ngenye yento-ke guidelines la noma ikambo mgomo ye-IEC eyikhulumisako ubujameli bungani mara-ke okuzokubonakalako okuzokuba mthwalo phezu kwe-IEC ukuthi i-ballot paper lezaba yidedade ifake mhlambe nama-independent engaziwe njenganje i-IEC ukuthi azokuba mangaki. Ngakho-ke ingakho-ke babeke i-threshold le phezulu ipolitiki angene lula ngoba ngagcina le parliament le ingakhoni ukuthi ibafake bonke iba-accommodate laba abazijameleko aba-independent. Njengoba nje-ke umuntu kudingeka ukuthi athole u-15% ukuze angenele ukhetho ngokuyimela, engabe uma ngabe sibheka nje ngokwey'nombolo ney'balo, ingabe lokhu yinto engasenzeke? Kusilula, kungakho abanye bathi umthetho wona uphasisiwe mara indlela le kangiswa le. Ayihlelepi ngoba ibonakala ngathi i-discriminate namkha ikhaphela ngaphandle abangeke bakhone ukuthola wenani laba ngeke yenzeke lula ukuthi bayedwa lefuneka uma-guidelines. Ngakho-ke ekhotho umthetho ubanikele indlela ukuthi ifeya namkhana ayifeya na iya-discriminate ma ayi-discriminate. Engabe ke udaba olulethwe ithebeni zenkantolo malungana nokhetho luzoba ke namthelela muni ke lona okhethweni likazwelonke ngonyaka ozayo ke u2024? Ngingahle ma engikudade ukuthi ikhotho yona iSewula Afrika kunemkhathi yokubusa i-Constitutional Court ingafuni ukungena kakhulu emkhakheni omunye wezobuso, ingahle ithathe inganiki advice, ithi advice inika thina njengekhotho edosekelo ngilena leyo thathe iparlamente okwazi ukuthi iparlamente inenhlangano Baba Masilela, ngixolise kakhulu ngokwephula ulimi, siyaxolisa kodwa manje sinenkinga nje yokuzwa kahle lapho ngathi cha ulayini losixhumana ngawo awumhle kahle, ngakho nje ke sizothi qu eyitolo kodwa masibuya ke sizobuya ke bese sikushayela kabuhle sethemba ukuthi uzobe sesixhumana kangcono. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Ngaphambi kwekhefu ke besixoxisana nosolwazi ke noma besixoxisana nongoti wezombusazwe uSoli Masilela. Sixoxisana nje mayelana nomthetho lo wezokhetho osanda kugunyazwa ke umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Lokho phela mbukezi lo mthetho wagunyaza abafisa ukungenela ukhetho ngokuyimela ukuthi nabo babambe iqhaza okhethweni likazwelonke, kodwa ke khona lokho ke abanganelisekile ngakho. Yingakho nje ke sebeze baqoka ukunikela enkantolo yomthethosisekelo ukuze phela bayozwakalisa ukukhala kwabo malungana nalolu daba. Sethembeke ukuthi Baba Masilela manje sesokwazi ukuthi sixhumane naye ke sizwane lapha ya ocingweni. Baba Masilela, siphinde sikwamukele ekhaya jikelele, sethembe sesixhumana kahle manje. Sithokoze dade, sithokoze. Sithokoze kakhulu. Kanti cha asiqhubeke nengxoxo yethu baba. Ngaphambi kokuthi siye ekhefini singasakuzwa kahle, bengibuza umbuzo laphayana okhuluma ngodaba loluke olethwe eyithebeni zenkantolo malungana nokhetho loluke oluzoba ngonyaka ozayo, nanokuthi nje ke luzoba namthelela muni okhethweni likazwelonke luka 2024 lolu daba olethwe enkantolo. Lingahle libe nomthelela dade nangambe umthetho i-Constitutional Court ayikhoni ukuyi-resolve ilamule ngokurhabileko for kufika amakhetho. Sikhumbule bonyana inarha ekhethu le njengoba bengichazile ukuthi ihlukanise imikhakha emithathu embusweni, uneparlamente, une-judiciary, une-executive. Ngakho-ke imikhakha le iyahloniphana ngegama lesiyeni le babiza bathi separation of powers. I-Constitutional Court ingahle yithi njengoba iparlamente iyawuvuma umthetho lo, sithina-ke sibona sibopheka izandla ukuthi singangenelela emberegweni. Mhlawumbe ingahle i-advise ukuthi-ke inikele i-advice ukuthi ukuba fair kwekambiso leyo kungaba khona nakwenzeka lokhu nalokhu, bese ibeka imibandela ethize, mara angekhe isitulo sayo sibhinde iparlamente ukuthi yenzani lokhu nalokhu. Lokho ke kuzakuletha umthelela ongasimuhle ngoba siyazi sesisondele emakhethweni, sathi sifike emakhethweni ingakaqozululeki indaba le bese kuba nenkinganyana yamakhetho. Mhlawumbe ke iparlamente kahle iphasiswe godu omunye umthetho edlulisa la umthetho lokuthi uthoma ukubereka emakhethweni adlulako lawa ka-2024 adlule ngomthetho omdala loya tata. Manje yini ke engabhekwa inkantolo Baba Masilela ngaphambi kokuthi kithathe isinqumo kulolu daba? Ikhotho njengenye nenye ikhotho dade iqala amaphuzu, ama-facts abekwe etafuleni phezu kwayo, bese iqala ukuba fair nokungakabi fair komthetho lo nama-guidelines wayo. Lokho izakuqala lokho, mara izokuba nobudisi ekutheni ifike esiqungweni sokuthi isithathe. And sikhumbule into etsha le dade, kusafundwa kiyo. Idemocracy iyajiya-ke njalo, iya phambili. Ingahle isithathe isiqunto, ingahle ingasithathi, ibuyisele eParliament, ithi iParliament into lengeyenu, khambani niyoyilungisa, mara thina si-advise sithi ngalokhu nalokhu nalokhu. Mara yona njengoba siyilalele i-debate indaba le, iqala amaphuzu, ama-facts abeke etafuleni, ibuze nemibuzo ukuze ikwazi ukuthi i-advise legally ngokomthetho tata. Manje Baba Masilela, sesiphetha nje ke, mhlawumbe masingangena lapha odabeni lwenani noma imali le okuthiwa kufuneka ukuthi ikhishwe liqembu ngeqembu noma yilaba abazimele ukuze bakwazi ukuthi babe sohlwini labantu abangenele ukhetho. Engabe le mali ime kanjani lenkece, iphezulu okanye imali efair? Mhlawumbe enye yeyindlelani mhlawumbe zokucontrol ukuthi kungabi nabo abantu abaningi abangena kulolu hlu? Iphezulwana dade nawuyiqalako, njengoba ngishilo, ngenye into ongayibiza ukuthi i-control mechanism, ukuthi kungase sekuthi noma kungubani nobani afuna ukungena emakhoneni lapho, ngoba siyazi ukuthi-ke ama-guidelines la apropose ukuthi kube ngu-20,000 nawungena national, kube ngu-15,000 nawungena provincial. Manje-ke imali-ke nawumuntu wedwa unguMasilela unje, yiningi imali le ukuyiraise, uyihlanganise ukuthi ungene, kanti-ke uthathe ne-risk factor yayo, uyiqale ukuthi ngahle kwenzeke ungakhoni nokumitha i-threshold leya, ngahle kwenzeke ungangeni nepalamende lapho. Ngakho ngezinye izinto lezi eziqalelelwako ukuthi azisima-discriminatory factor ezi-trigger laba abazijameleko unfairly nawuqala ihlangano ezombanganaga, ngoba nawukhumbula ihlangano ezombanganaga khulukhulu lezi esele zisepalamende dade, ziyayithola imali u-IEC le esekela ukubuswa ngentando yeningi, idemocracy. Wena-ke nawuzongena njenganje awukabe uyithola ngoba ungaphandle, ubonakala ngathi uyadiscriminateka kancane. Mara-ke at the same time umbuso uzama ukuthi ubalance ukuthi singayifuni sonke ukuya eParliament, ngoba kulula sonke sifuna ukuyokhethwa sonke, kube kuchode nabantu abazosikhetha ngoba sonke sifuna ukukhetha. Izama ukubhalansa imali nje ubujamo obunjengaloko tata. Hayi, sibonge kakhulu baba uMasilela ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Kubonga mina tata, kubonga mina. Mbukeli, lo-ke besixoxisana naye ungoti wezombusazwe uSolly Masilela. Njengamanje-ke ake sisiqu siphosa amehlo ke sibone ukuthi simi kanjani isimo sezulu kumsombuluko. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti ke mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu, iqembu elibusayo kuleli zwe iAfrican National Congress belibukeza umqulu walo wezethembiso zokhetho nokungusomqulu wangonyaka u2023. Kanti ke iningi labantu seliyayibuza ukuthi kungani ANC isizobukeza lo somqulu wezethembiso zokhetho. Ingabe seliyaqala ukhankasa iqembu elibusayo? Miningi nje ke imibuzo evelayo. Ongasichazela kabanzi ke ngalokhu ngusolwazi uNtsikelelo Breakfast. Solwazi Breakfast, asikubingelele ekhaya jikelele, siphinde sijabule futhi sithokoze kakhulu ukuthi sibe nayo namhlanje kuseni. Isibusele kwemsasazi nabaphulaphuli. Solwazi, sibona umengameli we-ANC kanye nephini lakhe bese Soweto bebambene ngezandla izolo. Ingabe ke le unity ababesikhombisa yona into ekhona noma nje hayi basigcoba ngodaka emehlweni? Ngenye yezigqibo ezithathwe kwinkomfa ezimbini ezigqithileyo, lento kuthiwa i-renewal of i-ANC, uba i-ANC ifuneke izikline, itshintshe but ibumbane, and umbutho obumbeneyo uba namandla, uyakwazi ukwenza umsebenzi wayo. But zininzi izinto ezahlulahlula i-ANC, yo zininzi. Enye into bangaba abanye abantu they think uba ngaba lento yokuliwa korhwaphilizo ngumlo against abantu abangaxhasi i-faction edominant. Abanye bacinga uba ngaba abanye abantu aba part of le faction dominant abachaphazelwa zipolisi zombutho, umzekelo into ka step aside. Abanye balwa ngenxa ye competition over i-resources zakarhulumente. So yes, ungavani into ekhoyo kwi-ANC, but at the same time, I mean, ungavani into enatural apha abantu bakhona, zikhona ingxaki, but into ebalulekileyo into bangaba ziyakwazi umanejwa. Solwazi, ingabe ke yini obona ukuthi iANC ize yanquma ukuzobukeza lo somqulu wayo manje emva kweminyaka engaphezulu kwemine yasungulwa? Well, I mean, akho nto wrong uba ngaba uthatha i-step back, ujonge apho usuka khona, ujonge izithembiso zakho, ujonge uba ngaba undawuni, ukwazile uzenza. But into ezininzi kula manifesto ka-2019 ANC khange zenze. Umzekelo, into yokhulisa uqoqosho khange yenzeke loo nto leyo. Into yokulwa urhwaphilizo iske yawesi qha into yorhwaphilizo. Into yokulwa nolwaphulo mthetho, into yodala imisebenzi. So into ezininzi ANC eyayithe izawuzenza khange zenze. Now I was thinking about le nto even namhlanje kusasa, uba ngaba there seems to be a narrative eframe-wayo ngoku yi-ANC, yoba ngaba the reason why ingakhange ifezekise ezizithembiso, it's because of i-natural disasters, it's because of inhlekele, umzekelo COVID-19, into ye climate change, okay, bafaka nalento yemfazwe between i-Ukraine ne-Russia. I understand bangaba i-petrol iye yanyuka because i-Russia is the third largest oil producer, therefore ukutya kuyanyuka. But I don't think that isizathu soba ngabe i-ANC ingakwazi ukwenza umsebenzi wayo, it's because of ezo zinto. It's because of abantu enabo eburhulumenteni. Most of umsebenzi karhulumente wenziwa ziinkampani zabucala, because abantu bakarhulumente abanye abanazo izakhono, abaqeshwanga based on izakhono, abanye baqeshwe based on i-politics, bangaba wazubani, usupport ubani, zonke ezo zinto ezo. So yingxaki ekhoyo leyo. Now kukho ubudlelwane phakathi kwendlela abantu abavota ngayo ne service delivery. If i-service delivery i-low, Ayibakhuthaza abantu angaba bavote loo nto leyo. So that's why i-ANC iye yapanishwa even ngo-2001 kunyulo lo masipalati, ubonile uba befumene below 50 percent, meaning that if ubesinayo unyulo jikelele, izawuluza ipower. So isengxakini i-ANC, isengxakini especially umnumzana uRamaphosa, because for the first time ikhona into yoba ngaba i-ANC nako ukuphulukana nolawulo, and iyawuba yi-reflection embi not only on i-ANC but on umnumzana uRamaphosa, because iyawuba yipresident yokuqala we-ANC apho i-ANC iphulukana nolawulo khona. Manje solwazi, kulomqulu ikuphi ke singakubona ke iqembu elibusayo iANC mhlawumbe likueda noma likususa kulomqulu ukuze mhlawumbe lizame ukuyibeka endaweni engcono? I think we must look at izithembiso. I cannot say emntwini ndiyamthanda, but into endizenzayo azibonakalisi loo nto leyo. Ngaphandle bangaba ndimenza isibhanxa kanye andimhloniphi. So abantu baseMzantsi Afrika, noba bafundile abafundanga, bayakwazi ukucinga, bayabona uba ngaba i-ANC ithetha izinto ezilungileyo but yenza izinto ezingalunganga. So akukho kudibana phakathi kwezi zithembiso kunye nendlela abantu abaphethe abaziphatha ngayo. I think ingxaki i-ANC enayo leyo, and ngelishwa i-ANC inexesha elincinci gqithi, and ngaske abantu bayazi into yoba ngaba iintsuku zoba i-ANC ibe yiyo elawula yodwa ziphelile ezi ntsuku ezo. Ikhona i-possibility, I'm not saying that iza kwenzeka, inako ubuya i-ANC besulawulweni, but ikhona i-possibility uba ngaba inako uphulukana kunye nolawulo. Leyo into abantu funeka bayilindele. But ixesha ayinalo gqithi. So what I'm saying into yoba ngaba it's not about utshintsha imanifesto egqithileyo uze nezithembiso ezintsha. Abantu bafuna inguqu. Inguqu bayibone ngento uzithethayo nendlela oziphatha ngayo nendlela obatreata ngayo nawe. Manje solwazi, ingabe kwabantu siyabona ukuthi cha, ngathi khona ukwehla ekutheni balethembe leli ke iqembu elibusayo, njengoba usho ke nawe ukuthi hayi, kuzoba nzima impela. Kodwa ke mangabe sibuka ke, mhlawumbe ususho ukuthi nje mangabe ngibuka lezi izithombe nje balokhu sixoxa nje zalapha estadium, abantu abakhona, i-turn out kanje, abantu abafikile kule manifesto, mhlawumbe ubona ukuthi ena bonke laba bantu basayethemba i-ANC futhi bazoyivotela ngonyaka ozayo. Nampa begxuma gxuma, kusho ukuthi bona bajabule. Zazi into yoba ngaba istadium asigcwale i-psychological booster nje liya, ayina meaning. Into ne meaning ziziphumo zonyulo. It doesn't mean that because xa uhamba ziyagcwala istadium. Nam ndakwazi uya kwirally yale party nale party, ndingazivoteli nozivotela ezo parties because ndifuna nje uva. Ukugcwalisa istadium doesn't mean that iparty izawukwenza kakuhle, but si-statement nje uba hayi, le party inamandla. So ayithethi nix loo nto leyo. Now ubuza uba ngaba abantu because baphumile bazavotela i-ANC okanye, if you look at abantu ngamakhumsha aba-eligible, abanelungelo lovota ngoku, ngabantu abatsha abaninzi. Aba bantu bako-94 babekwazi uvota, abanye, not bonke, basweleka, abanye abafuna uvota, but abantu abanelungelo lovota uninzi labo abantu abatsha. And abantu abatsha indlela abacinga ngayo ayifani nabantu abadala. Abanye abantu abatsha abafuna uvota. I'm not saying that bayi-right nto leyo, because bafeelisha uba ngaba why funeka ndivote but andiphangeli, why funeka ndivote but abantu baphethe badala kunam, abantu abangangam abekho phaa. So kukhona naloo challenge leyo. So i-ANC funeka izijonge zonke ezo zinto ezo if ifuna into yoba ngaba ikhuthaza abantu abatsha bangaba mabavote. And then okugqiba, msasazi. We need to ask a question. Indawo iANC esilela kuyo? iANC ivotes ezininzi is loser kwindawo zedolophini, lento kuthiwa zii-urban centers, because indawo zasemaphandleni iANC ayiluzi votes kuzo. That's why if you look at iziphumo zango 2021, iANC khange iluze oomasipalati kwindawo zasemaphandleni, iluze oomasipalati kwindawo ezisedolophini, because indawo esedolophini zinabantu abaninzi abafundileyo, abantu abaninzi bafumana indaba, bayamamela iradio, iTV, zonke. So loo nto le i-influencer indlela abavota ngayo. But emaphandleni kusekho laa system akudala uba ngaba iinkosi zixelela abantu abavoti njani na. So i-ANC iyaneed uba ngaba, yes, ifocus emaphandleni, but ifocus too much on indawo yasedolophini. Yebo, solwazi ubreakfast. Cha, sibonge kakhulu baba ngesikhathi sakho. Sikufisele nje ke nosuku oluhle. Okay, thanks. Hayi ke mbukeli, lowo bekusolwazi udokotela uBreakfast, besixoxisana naye mayelana nokubukezwa ke kusomqulu weAfrican National Congress.